בעזר השם שולחן ערוך אורח חיים סימן רע"א, דא הייבט זיך אן די הלכות פון קידוש, זייער וויכטיגע הלכות. אפשר פאר דעם מקדים זיין א נקודה צוויי פון די פריערדיגע סימן, אינטערעסאנטע זאכן. סימן ר"ע איז געווען די מושג פון זאגן די פרק פון במה מדליקין, אנדערע זאגן דאס פאר מעריב אנדערע נאך מעריב, און דאן אינטערעסאנט חתם סופר, עס איז אין חתם סופר על התורה אין די פערדע מהדורא מהדורא רביעאה אין די דרוש לראש השנה סוף פרשת וילך שטייט אין חתם סופר דארטן וואס די סיבה פארוואס מען זאגט די פרק במה מדליקין און אין אשכנז זאגט מען עס גאר נאך מעריב זאגט דאך די של"ה ברענגט אין זיין סידור פון די רמ"ק אז עס איז על פי סוד אבער זאגט די חתם סופר איך וועל צולייגן נאך א סיבה פארוואס מען זאגט די פרק במה מדליקין ווייל ס'שטייט אין באר היטב סימן א' בשם די ארי סימן א' מיינט אין אורח חיים סימן א', ווען א מענטש שטייט אויף אינדערפרי, די באר היטב ברענגט דארטן א אריז"ל, אז אינדערפרי די ערשטע זאך זאל א מענטש לערנען א פרק משניות, ווייל א מענטש באקומט א נייע נשמה אינדערפרי, און היות אז משנה איז אותיות נשמה, זעצט זיך אריין די נשמה ביי אים סאך בעסער מיט א פרק משניות. זאגט די חתם סופר, נאך מעריב א מענטש האט מקבל געווען די נשמה יתירה, לערנט מען א פרק משניות, אריינצוזעצן די נשמה יתירה ביי אים אין גוף. פארוואס דווקא במה מדליקין? ווייל נשמה הייסט נר, נר השם נשמת אדם, איז אויב אזוי, מיט דעם קען מען אריינזעצן דעם נשמה יתירה. יעצט, דער ערוך השולחן זאגט, פארוואס ביי חסידים, פארוואס האט מען אויפגעהערט זאגן דעם במה מדליקין? מיט אזא מין געשמאקע חתם סופר. זאגט דער ערוך השולחן, אז. לאמיר צוריק צו די פשט אבער. די פשט פון די נגלה פארוואס מען זאגט די פרק איז וויבאלד אז מען דארף קענען לערנען די הלכות און נאכדעם פרעגן, הארתם, עירבתם, הדליקו את הנר. זאגט דער ערוך השולחן, דאס איז אלעס אויב מען זאגט עס ווען מען קען נאך פאררעכטן. דאס איז געווען די רעיון פון עס טון פאר מעריב, ווייל פאר מעריב איז נאך פרי, אזוי ווי מיר האבן געלערנט אין די נגלה דא. אבער היינטיגע צייטן זענען מיר מקבל שבת פארדעם מיט מזמור שיר ליום השבת. צו מיט לכה דודי בואי כלה, בו ברגע וואס דו ביסט מקבל שבת ווען קענסטו גארנישט פאררעכטן. פון דארטן האט זיך גענומען די מנהג אז מען זאל נישט זאגן במה מדליקין נישט פאר מעריב און נישט נאך מעריב, ווייל די טעם הנגלה איז פשוט בכדי אז עס זאל קענען פאררעכטן און עס איז בטל געווארן. איז די מושג פון זאגן כגוונא, דאס האט זיך אנגעהויבן שפעטער ביי חסידים, תלמידי נישט די ערשטע דור, אזוי ווי די מגיד'ס צייטן און שפעטער, ס'איז געווען די ערשטע מאל אין א קלויז אין ברודי דארטן וואו מ'האט עס אנגעהויבן זאגן, עס איז נתפשט געווארן ביי חסידים, א שטיקל זוהר הקדוש פרשת תרומה, היות אז דארטן רעדט מען וועגן וואס ס'פאסירט ווען שבת קומט אריין, אז די עולמות גייען אריין אין א נייע מצב, און די סוף פון יענעם שטיקל זוהר הקדוש איז אז די ס'קומט א נשמה יתירה ובנהירו דאנפין ולומר ברכו, האט מען עס געגעבן א לייג אריין אז מ'זאל זאגן דעם זוהר הקדוש, זיך. פארשטיין וואס ס'פאסירט, און מ'זאגט עס מיט אזא התלהבות אזא, און אזוי נעמט גייט מען אריין אין א מצב צו פארשטיין וואס געשענט יעצט, און מיט דעם זאגט מען ברוך אתה השם המבורך. אין אסאך מקומות, יום טוב וואס פאלט שבת, זאגט מען נישט כגוונא. די סיבה פון דעם איז, ווייל היות אז ס'שטייט דארטן אז אין די ימות החול איז דא אלע מיני רוגזין מיט אלע מיני זאכן, איז היות אז מ'קומט מיט יום טוב, איז עס א בזיון פאר די יום טוב צו זאגן מיט וועלכע נקודה די יום טוב האט נישט וואס די שבת האט, פון דארטן דא דער מנהג אין אסאך מקומות אז מ'זאגט נישט כגוונא ווען ס'איז יום טוב. יעצט לאמיר גיין בסייעתא דשמיא צו סימן רע"א, קידוש, לערנען וועגן קידוש, קידוש איז איינע פון די שטארקע שטארקע זמנים פון שבת, אז א מענטש האט די יכולת צו תשובה טון פאר קידוש און זיך מקדש זיין מיט דעם קידוש, ערליכע אידן האבן זיך שטארק געקאכט און מ'האט פארשטאנען אז ס'איז א גרויסע חלק פון דעם ארייננעמען דעם לעכטיגקייט פון שבת אין זיך, זאל דער אייבערשטער העלפן מיט די לימוד וואס מיר לערנען זאל מען קענען האבן א שייכות צו דעם. די ערשטע סעיף אין סימן רע"א דיני קידוש על היין ובו י"ז סעיפים זאגט דער מחבר כשיבוא לביתו ימהר לאכול מיד. דער שטיקעלע איז גענומען פון דעם טור, וואס דער טור האט עס מדייק געווען פון רש"י. היות אז די לשון הגמרא, אז מען וויל אריינגיין אביסל וואס איז דאס קידוש, קידוש איז די גמרא אין פסחים דף כ"ו, דארטן שטייט, דף כ"ז, אנטשולדיגט, שטייט אין די גמרא דארטן זכור את יום השבת לקדשו, זכרהו על היין בכניסתו, און רש"י זאגט אז מ'דרש'נט די ווארט בכניסתו פון די ווארט לקדשו, אז גלייך ווען ס'קומט אריין דעמאלס זאל מען ארויסזאגן מיטן מויל אז דער רבונו של עולם איז מקדש דעם טאג. האט די טור מדייק געווען פון רש"י אז וואס פריער איז דער קידוש א בעסערע, פארוואס? ווייל ווען די טאג קומט אריין, דעמאלס בשעת כניסתו דארפסטו עס מקדש זיין בפה. יעצט די לשון המחבר איז ימהר לאכול מיד, כאילו אז די הידור איז אז די סעודה זאל זיין וואס שנעלער, קומט די משנה ברורה און ער פאררעכט אונז, און ער זאגט קוק אריין אין בית יוסף וועסטו זען אז די ימהר באמת איז היינו לקדש, די נקודה איז נישט ווען מען עסט די סעודה, די נקודה איז ווען מען מאכט קידוש, כדי שיזכור שבת בתחילת כניסתו ווי מען האט יעצט געזאגט, איז דא א ענין צו דערמאנען דעם שבת גלייך ווען ס'קומט אריין, דכל כמה דמקדמינן ליה טפי, וואס שנעלער מען דערמאנט עס אדער וואס מען מער מקדש געווען אז דאס איז בפה צוגעלייגט. ומכיוון שקידש צריך לאכול מיד, דאס הייסט פארוואס איז געשטאנען צריך לאכול מיד? ווייל אויב דו וועסט מאכן קידוש דארפסטו דאך האבן קידוש מקום סעודה, וכמבואר בסימן רע"ג סעיף ג' בהגהה, פארדעם איז די לשון המחבר גענומען פון דארטן, כאילו מאך די סעודה שנעל, אבער מען נישט געדארפט די סעודה, טעכניש ווען נישט וואס מען דארף האבן סעודה גלייך נאך קידוש, די סעודה קענסטו מאכן ווען דו ווילסט, די עיקר נקודה איז זאלסט ממהר זיין לקדש את השבת בכניסתו. יעצט פאר מען גייט צו די קומענדיגע איז דא דא א קליינע פינטל אין די משנה ברורה, די נייע משנה ברורה האבן צוגעלייגט א פינטל, דאס הייסט יעצט האט ער געזאגט טייטש און נאכדעם גייט ער אריין אין נאך מצבים, אין מגן אברהם איז דא נאך די צוויי שורות גייט א שטיקל וואס די משנה ברורה האט בכלל נישט געברענגט, וועלכע נושא? מאכן קידוש צווישן זעקס מיט זיבן, דאס איז א שטיקל אין מגן אברהם דא. דאס הייסט די ערשטע צוויי שורות דא פון די משנה ברורה איז מגן אברהם, נאר ער האט נישט געברענגט דעם המשך פון די מגן אברהם, ווייל די משנה ברורה זעט אויס האט געהאלטן אז זיי ברענגען די שפעטערדיגע, אז דער חפץ חיים האט נישט מקפיד געווען צווישן זעקס מיט זיבן, האט ער בכלל נישט דערמאנט דעם נושא. אבער אז מען עפנט אויף א שולחן ערוך, פונקט דא אין די ערשטע סעיף קטן איז דא די גאנצע סוגיא. איז כדאי איינמאל פאר אלעמאל צו לערנען א משהו וועגן דעם, צו וויסן וואס איז דאס די מעשה ווען איז נישט מקדש זעקס מיט זיבן, און ספעציעל אז ס'איז דא קינדער וואס קענען אמאל ווערן אביסל נישט באקוועם, כאטש ווייסט פארוואס דו פייניגסט זיי, חס ושלום, יא, פון וואו וואו קומט די זאך, איז אזוי, נישט נאר די מגן אברהם ברענגט דאס, נאר די אלע פוסקים דא אנהייב רע"א ברענגען עס דא, פארוואס דא? ווייל אז דו האסט געזאגט ימהר, דאס הייסט וואס שנעלער, קומט אריין איין מינוט ס'איז דא נאך א נושא דארפסט נעמען אין חשבון, ברענגען זיי אלע פון די ספר תיקוני שבת, די ספר תיקוני שבת איז א ספר וואס שטייט דארטן מנהגים עניינים פון די אריזל, אז דארטן שטייט אין דעם ספר אז מען דארף מקדש זיין קודם הלילה, אזוי שטייט דארטן, קידוש מוז זיין פאר ס'ווערט נאכט, פארוואס? ווייל יעדע שעה, צוויי שעה, איז דא א מזל וואס איז שולט, איז די סוף יום שישי, די לעצטע שעה פון פרייטאג, איז די מזל וואס איז יעצט שולט אויף די וועלט, איז מזל צדק. איז וואס מיר גייען יעצט ממשיך זיין פון די ווארט און ווייטער, איז שוין נישט אין די מגן אברהם אליינס, אבער אין תיקוני שבת שטייט אז און די אנדערע פוסקים ברענגען עס, אז דער מזל וואס הייסט מזל צדק, גייט מיט מיט א מלאך וואס הייסט צדקיאל, צדק, מיט די אייבישטער'ס נאמען ביים סוף קל, און ער איז א מלאך טוב. אז דו ווארטסט צו די קומענדיגע שעה, וואס דאס איז די ערשטע שעה פון שבת, יא, דאס איז געווען די לעצטע שעה פון פרייטאג, די ערשטע שעה פון שבת, דעמאלס איז שולט מזל מאדים, און די מלאך וואס גייט מיט מיט די מזל איז די סמך מם, סמך מם אלף למד, און דאס איז די מזל פון חורבן מיט מלחמה מיט פורעניות, און ער איז די מלאך רע, און דאס זענען די צוויי מלאכים וואס חזל זאגן אז צוויי מלאכים זענען מלווה א מענטש ווען ער קומט אהיים פון שול, אחד טוב ואחד רע. זאגט די אריזל, דו זיי מקבל ווען די מלאך טוב איז שולט, דאס מיינט א שעה פאר שבת, און נישט א שעה די ערשטע שעה פון שבת, נארמאל וואלט אויסגעקומען די ערשטע שעה פון שבת מאכט מען קידוש, ניין כאפ אריין, דאוון מעריב פרי, שטייט נישט קיין איין ווארט צווישן זעקס מיט זיבן, שטייט נאר איין זאך, דאוון מעריב פרי, מאך זיכער דו מאכסט קידוש ווען ס'איז נאך פרייטאג, ווייל אזוי האסטו אריינגעברענגט די מושג, די שבת איז אריינגעקומען די מלאך טוב, יעצט איז דא א הוספה צו דעם, וואס דאס שטייט נישט דארטן, אז די מהרשא אין מסכת תענית דף ח' עמוד ב' זאגט, א מורא'דיגע מהרשא, אז דער אייבערשטער האט אונז מצווה געווען צו מאכן תוס' שבת קודם הלילה, צוליב דעם אז מיר זאלן אלעמאל מקבל שבת זיין ביי מזל צדק און נישט ביי מזל מאדים, א מהרשא, תענית דף ח' עמוד ב', פלאי פלאים. שוין, האבן מיר א אריזל און א שיינע צושטעל צו דעם דער מהרשא. יעצט א קליינע הוספה, וואס די פוסקים ברענגען, שולחן ערוך הרב און נאך, אז בעצם האסטו נישט געמוזט נאר א שעה פאר שבת, אז דו'סט ווארטן ביז נאך מזל מאדים איז אויך גוט. דאס הייסט ס'האט זיך אנגעהויבן די מקור איז זאלסט עס מאכן פארדעם. און ספעציעל מיט די מהרשא פון תוס' שבת, יא מאך עס פארדעם. אבער שפעטער שולחן ערוך הרב, די עולת שבת, די באר היטב ברענגט עס, זאגן זיי אז בעצם די עיקר איז נאר יענע שעה. היות ס'איז בעיקר נאר יענע שעה, איז אויב אזוי קענסטו אויך עס אפשטופן צו איין שעה שפעטער און ס'וועט ווייטער זיין בסדר אז האסט נישט געמאכט בשעת דער מלאך רע איז שולט. זאגט די מחצית השקל, און דאס איז דער מחצית השקל וואס מיר גייען יעצט מודיע, דערווייל האבן מיר געלערנט די מושג פון נישט די ערשטע שעה פון שבת. די צווייטע. גאר וויכטיגע זאך איז דער מחצית השקל וואס איז דאך די הסבר אויף די מגן אברהם אין די שולחן ערוך. מחצית השקל זאגט אז די מזלות ארבעטן נישט מיט שעות זמניות, נאר די מזלות זענען שולט זעכציק מינוט. אזוי ארבעט מזל. נישט בדומה צו זמן קריאת שמע מיט די זאכן וואס ווענדט זיך ווינטער מיט זומער. ס'ווענדט זיך נישט ווינטער מיט זומער, אלעמאל דאס פונקטליך זעכציק מינוט. זאגט ער, איז די תיקוני שבת וואס האט געזאגט אז מזל מאדים איז שולט בכניסת השבת, איז בעצם, זאגט ער, היות אז אלעמאל איז דאס די זעלבע זעכציק מינוט, איז בימי, ער האט גערעדט בימי ניסן ותשרי, וואס איז דא פונקטליך זעכציק, עס איז צוטיילט 24, יעדע שעה האט פונקט א א א מזל, איז ניסן מיט תשרי קומט אריין שבת זעקס אזייגער, די זמן איז גראדע פונקטליך דעמאלטס ביי די צוויי זמנים אין יאר, און די סיבה פארוואס ס'איז אזוי איז ווייל דעמאלטס איז שוות הלילה והיום, וואס האט עס מיט זעקס? דעמאלטס איז די צייט וואס ווען די שעות זענען גלייך, דאס הייסט נישט א לאנגע נאכט און נישט דווקא א לאנגע טאג, נאר אינדערמיטן, די גרינגסטע צייט בעצם פאר קינדער פאר מענטשן, ס'איז נישט קיצוני. זאגט דעמאלטס איז די ערשטע שעה פון שבת איז קומט אויס צווישן זעקס מיט זיבן, זאגט די מחצית השקל אז דער נושא אז בימי ניסן ותשרי איז די ערשטע שעה פון שבת צווישן זעקס מיט זיבן, ווערט נישט נשתנה אין אלע אנדערע זמנים, ווייל די מזל בלייבט אז ס'איז יעדע זעכציק מינוט, איז יעדן טאג א גאנץ יאר איז מזל מאדים שולט צווישן זעקס מיט זיבן. דאס וואס די מחצית השקל האט צוגעלייגט. פון דא קומט דער מושג אז אויב אזוי זאל מען קיינמאל נישט מאכן דעם קידוש צווישן זעקס מיט זיבן אויב מען וויל גיין מיט דער תיקוני זוהר. יא, דאס איז וויכטיג צו וויסן אז אין ספר ישראל והזמנים ברענגט ער אז היות ארץ ישראל איז ווייט פון די קו המשווה 20 מינוט. וואס מיינט דאס? ווען די זייגער בייט זיך, מען זאגט דער פלאץ איז זיבן שעה גערוקט פון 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 ניו יארק, דער פלאץ איז פינף שעה גערוקט, לאנדאן איז פינף שעה גערוקט פון פון ניו יארק, און אנטווערפן זעקס, און און ארץ ישראל זיבן, דער גאנצע צוגאנג איז וויבאלד אז ס'איז דא אזוי ווי זיי האבן געמאכט היינט אזעלכע סארטן קווים, און ווען און ווען דו גייסט נאך, ס'קען זיין למשל, ס'קען זיין איין פלאץ וואס איז נאנט צו די צווייטע, וואס וואס ס'בייט זיך די זייגער ווייל דו ביסט נאך די קו, יא, נישט נישט יעצט אריינגיין אין אלע זאכן, אבער די זמן וואס ארץ ישראל האלט, די אמת'ע פלאץ וואס ס'וואלט געדארפט זיין איז קאהיר, איז מצרים. ארץ ישראל איז צוואנציג מינוט גערוקט פון דער שורה. איז מ'קען נישט, בעצם לאמיר זאגן אויף אזא סארט אופן פאר ווער ס'פארשטייט נישט וואס איך רעד, בעצם וואלטן די מדינות אין די וועלט געדארפט ווערן גערוקט 15 מינוט, 20 מינוט, דאס וואלט געווען זייער שווער צו האלטן קאפ. האט מען געמאכט אלע מדינות וואס זענען פון דא ביז דא איז די שעה, גייסט אריבער פון דא איז דא נאך א שעה. זייער זייער פשוט. איז דער וואס איז ביי די ביי די קו שטימט עס אינגאנצן. איז עס פונקט. אבער אויב דו ביסט ערגעץ וואו אינמיטן, האט מען עס אזוי ווי געמאכט בערך, כדי ס'זאל נישט זיין. דאס איז בערך 21 מינוט גערוקט ארץ ישראל פון וואו די אמת'ע צייט פון ארץ ישראל וואלט געדארפט זיין. זאגט ער, אז נעם אין חשבון, און אסאך מענטשן פירן זיך אזוי, אז זיי מאכן נישט קיין קידוש אין ארץ ישראל צווישן פון 20 צו 6 ביז 20 צו 7. יא, אזוי. אויף למעשה טוען אסאך מענטשן אזוי. יעצט, לאמיר אבער צוענדיגן דער נושא, דאס איז די מושג פון צווישן זעקס מיט זיבן. אבער גאר אסאך פוסקים פרעגן אויף דער זאך, ווי קען זיין, מען זאגט דאך אין כגוונא וכל שתני רוגזין ומרוד דאינהו כולהו ארקין ואתעברו מינה, ס'איז נישט שולט קען זיין, אינמיטן די וואך איז דא מזל מאדים, אבער שבת קודש איז דאך גארנישט שולט, נישט קיין גארנישט. ס'איז נישט וויכטיג, ווייל ס'איז נאר וויכטיג לגבי קידוש. מ'האט נישט געוואלט עפעס מקדש זיין, אפשר אלס די מלאך רע אזוי ווי דו זאגסט, אבער על כל פנים, די קוידינוב אין זיין ספר משמרת שלום זאגט אז ס'איז א פלא צו חושש זיין שבת פאר אזעלכע סארטן זאכן, און דער ערוך השולחן רעדט וועגן דעם, ער זאגט ער זאגט בוטח בהשם חסד יסובבנו, און ס'איז דא א גאנצע תשובה אין דברי יציב וועגן דעם, אז רוב עולם איז נישט מקפיד אויף דעם צוליב דער נקודה, איז אין ליקוטי מהרי"ח. נו, דאס איז דא פאר די מלחמה. א יא, מיט דעם געהערט א מורא'דיגע מורא'דיגע מלקט. איז ער זאגט דארטן, אז דו ווילסט מקפיד זיין אבער מיט שכל, אז דו האסט אורחים עניים וואס זענען הונגעריג מיט אלעס, ס'איז די גודל כח מתנת עניים שמהפכים מידת הדין לרחמים. יא, איז ער ברענגט דארטן יש שנהגו ס'דא אסאך וואס זיי פירן זיך אזוי, אז ווען זיי מאכן קידוש אין זעקס מיט זיבן זאגן זיי אב הרחמים הוא ירחם על מותים ויציל נפשותינו מן השעות הרעות, ווייל דארטן שטייט דער נושא, נאכדעם דא בכלל אז אנדערע מענטשן האלטן אז אין ארץ ישראל איז אנדערש ווי אין חוץ לארץ לגבי דער נושא פון חושש זיין פאר אזעלכע סארטן זאכן, איז דא מנהגים לכאן ולכאן, דאס געהערט צו דעם. לאמיר גיין ווייטער משנה ברורה, אבער אינטערעסאנט, חפץ חיים אליינס האט אויך נישט געהאלטן אז ער דארף עס דערמאנען בכלל, האט פשוט אויסגעלאזט די גאנצע נושא. זאגט די משנה ברורה ווייטער, ואם אינו תאב לאכול, אויב א מענטש איז נישט הונגעריג צו עסן, מ'האט דאך יעצט געזאגט מען דארף ממהר זיין, איז יעצט האסטו א פראבלעם, די פראבלעם איז אז מען דארף עסן ווען מען איז הונגעריג, איז אויב א מענטש וואלט נישט געהאט די נושא פון קידוש, און ער וואלט געווארט ביז 11 אזייגער עסן די סעודה, פארוואס? ווייל לאמיר זאגן ס'איז געווען צוויי טעג יום טוב פאר שבת, און ער האט געגעסן די סעודה דארטן פינף אזייגער נאכמיטאג, און ער האט נישט יעצט, ער קען עסן טעכניש, ער קען, אבער ער איז נישט תאב לאכול. אדער אדער ער זאגט ס'קען פאסירן מיט א טועמיה וואס איז געווען בהידור רב, נישט אריינגיין אין קיין פרטים, איז אויב אזוי טעכניש וואלט געווען די הלכה ער זאל ווארטן 11 אזייגער עסטו קענען עסן, עסט עסן 11 אזייגער ביינאכט, אבער כ'האב דא א סתירה, מצד די סעודה דארף איך ווארטן, מצד די קידוש דארף איך ממהר זיין, וואס דארף א מענטש אין אזא סארט מצב, זאגט די משנה ברורה ואם אינו תאב לאכול, יכול להמתין ולקדש עד שירעב, דו קענסט ווארטן, שכבר זכר את השבת ותפילתו בבית הכנסת, ווייל בעצם האסטו שוין יוצא געווען מיטן דאווענען, ויוצא בזה על מצות עשה דאורייתא להרמב"ם וכדלקמן, און אויף דעם איז דא א סוגריים אין מגן אברהם בשם הרמ"ע מפאנו. לאמיר מסביר זיין די דריי שורות ווייל אנישט כאפט מען נישט וואס איז געשטאנען דא. דאס איז די המשך מגן אברהם. די מגן אברהם ברענגט א רמ"ע מפאנו. דער רמ"ע מפאנו בעצם דינגט זיך מיט די מחבר, פארטיג. ער דינגט זיך מכל וכל. ער זאגט נישט אז ער דינגט זיך, אבער ער דינגט זיך פעסט אויב מען איז זיך מתבונן. דער רמ"ע מפאנו קומט און זאגט אזוי, ס'איז נישט געפערליך צו מאכן קידוש 11 אזייגער ביינאכט, ס'איז גוט. איי, וואס איז מיט די ימהר, וואס איז מיט בכניסתו, וואס איז מיט די לקדשו? ער האט זייער א פשוט'ע תשובה. ער זאגט, דו האסט געדאווענט מעריב, האסט דערמאנט ויכולו, האסט מקדש געווען שבת מדאורייתא, זכור את יום השבת לקדשו האסטו געטון. וואס איז געבליבן? די יין. ווייל די חכמים האבן צוגעלייגט אז די זכירה זאל זיין אויף א כוס. נו, אויף דער זאך, ווען דו קענסט, געזונטערהייט, וואס ארט מיר, מאך עס פרי. אבער אויב איך האב צוויי זאכן אויף די וואגשאל, ווייל איך מצד שני, אויב איך וועל אפשטופן, אנטשולדיג, אויב איך וועל מאכן פרי, איז די גאנצע סעודה עס איך נישט ווי ס'דארף צו זיין. אינו תאב לאכול, זאגט דער רמ"ע מפאנו, פאלג מיר, און מאך קידוש שפעט, נישט ווייל איך האלט נישט פון די מושג פון מאכן קידוש פרי, ביסט עס אבער יוצא מיטן דאווענען. איז דער מחבר האט נישט געהאלטן אזוי, ווייל ווען דער מחבר זאל האלטן ביזן סוף די רמ"ע מפאנו, וואלט נישט דא קיין סעיף כשיבא לביתו ימהר לאכול מיד. נו, איז נישט וויכטיג. פארוואס? ווייל מ'האט עס שוין געטון. אבער דער מגן אברהם ברענגט די רמ"ע מפאנו אויף אזא מצב. דער רמ"ע מפאנו בעצם וואלט געהאלטן אז מ'קען טייטשן לקדשו אנדערש. דער רמ"ע מפאנו באמת אליין זאגט אז אין דעם לקדשו ליגט אויך אז אויב דו הייבסט אן דיין סעודה מיט קידוש האסטו געפראוועט דעם לקדשו. אבער די מגן אברהם זאגט אזוי, נארמאל האסטו מאכן פון די מחבר, אם אינו תאב לאכול איז לכאורה מער כדאי צו ווארטן, און ס'איז דא מענטשן וואס זיי טוען אזוי, דאס הייסט ס'דא מענטשן וואס נאכן סעודה, אנטשולדיגט נאכן דאווענען פרייטאג צונאכטס לערנען זיי אביסל. זיי לערנען, רעבעס טוען אזוי יא, זיי קומען אריין שפעט צום טיש, ס'איז דא מענטשן וואס זיי שפירן אז ער וועט נישט קענען לערנען נאכדעם. נאך די סעודה נישט דא מיט וועמען צו רעדן. זאל אריינכאפן. יעצט וועגן שלום בית איז נאך א נושא, ווי אזוי גיבט זיך אן עצה מיט דעם, אבער די מחבר האלט נישט פון אזא מין זאך. די מגן אברהם גיבט דיר א שטיקל וועג אויף דעם. יא יא. יעצט הער זיך איין, די רמ"ע מפאנו אליינס איז אויך ווייל דו ווילסט עפעס פארדינען אינו תאב לאכול. אז א מענטש וויל עס נאר כדי ער זאל קענען לערנען, זאל ער פרעגן זיין רב, ס'איז דאס אויך א גענוג א גוטע סיבה. אבער די רמ"ע מפאנו איז די מקור אז אז ס'איז דא אמאל, יא. זעסט דאך למשל אז די אלע וואס זיי ווארטן פון זעקס ביז זיבן זענען דאס מעדיף איבער די גאנצע נושא פון ימהר. און דאס און דאס איז בעצם וואס דער מגן אברהם האט געטון, נאר די אריגינעלע וועג איז מאך נאך פריער קידוש, פאר דעם, אבער אבער די אלע וואס זיי ווארטן, איז די מנהג איז אז אבי נישט מאכן צווישן זעקס מיט זיבן, אז מען ווארט נאך א שעה. זאגט די משנה ברורה ווייטער, ומכל מקום נראה, אז הגם אז איך האב דיר יעצט געזאגט אז ס'איז דא א מושג פון. פון ווארטן ביז ס'איז טוב לאכול, אבער נאכדעם דארף איך זאגן נאך א זאך, מכל מקום נראה דהיכא דיש בזה משום שלום בית, או שיש לו בביתו משרתים משאר אורחים, ובפרט אורח עני לא יאחר בכל גווני, דאס הייסט אפילו דו ווילסט עס, דעמאלטס בשום אופן נישט. ער זאגט קלאר, יש לו בביתו, ער זאגט אפילו אנדערע מענטשן זענען ביי דיין טיש סתם אזוי, אדער שלום בית, דכיון דהן מוטלים עליו, לא יוכל לעכבם בשביל שהוא רוצה לקיים מצוה מן המובחר, מובחר מיינט עסן ווען דו ביסט תאב לאכול, קען עסן פארדעם אויך, ס'איז נישט מצוה מן המובחר. איז פייניגען יענעם ווייל דו ווילסט מצוה מן המובחר איז 100% נישט אויסגעהאלטן. געגאנגען, מאך קידוש. איז דער שטיקעלע דא משנה ברורה איז דער חפץ חיים פארנומען מיט דעם אין אסאך פלעצער, און אינטערסאנט אז פונקט אין הלכות סוכה, ער רעדט ווען ס'רעגנט ביינאכט און מ'ווארט אויף די כזית, ווי לאנג דארף מען ווארטן ביז חצות, צופייערט זיך דארטן דער חפץ חיים אין תרל"ט אויף די פראבלעם אז אויב דו האסט א אורח, און ער זאגט אזוי, און ס'איז א חידוש וואס איז א באוואוסטע חידוש וואס דער חפץ חיים האט געהאלטן, ס'איז דא א גמרא אין מסכת ראש השנה, אפשר דף ו', וואס מ'דרש'נט די גאנצע אז בל תאחר איז נישט נאר דא ביי א קרבן. נאר ס'איז דא ביי צדקה, און ס'איז דא ביי עולה, ביי שלמים, אלע ווערטער אין די פסוק וואס מ'דרש'נט, בל תאחר איז דא יעדע מאל דו דארפסט עפעס מקיים זיין און דו שטופסט עס אפ. זאגט דארט אין די גמרא אז אויב דער עני שטייט דא קעגן איבער דיר, און דו שטופסט אים אפ אפילו פינף מינוט, ביסטו עובר אויף בל תאחר מיד. אויב דער עני בעט דיר אויף צדקה, דאס איז גמרא, מיד. זאגט דער חפץ חיים, א מענטש וואס האט א וואס האט א טיש און ער האט גערופען א אורח, און ער גייט יעצט זינגען צווייטע אשת חיל, ער יעצט איז ער עובר אויף בל תאחר, ווייל דו האסט א מענטש וואס פארלאזט זיך אויף דיר, און דו שטופסט אים אפ, וואס שטופסטו אים אפ? שטייט דארטן און חפץ חיים האט געהאלטן, דער חלק אליינס שטייט נישט, עס הייסט די גאנצע נושא שטייט דארטן אליינס אין חפץ חיים, אבער דאס איז דא. די ר' משה שטערנבוך ברענגט עס אין זיין ספר מועדים וזמנים, אז דער חפץ חיים האט געהאלטן אז מ'טאר נישט זאגן שלום עליכם ווען מ'האט א אורח. נישט דוקא, עס איז זאגן נאכדעם וואס דו ווילסט. עס מאכן קידוש, עס טועם זיין, נאכדעם צו זינגען און זאגן. אזוי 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 האט ער געהאלטן. יעצט אנדערע האבן געוואלט זיך מפלפל זיין אז אפשר איז דאס אזוי ווי א תנאי. אז איך האב אים גערופן, האב איך אים לכתחילה נאר גערופן אויף מיינע, ווי אזוי איך פיר א סעודה. און ער ווייסט דאך אז מ'גייט זינגען אזוי אזוי, ס'איז כאילו נאכנישט חל, אבער אנדערע דינגען זיך מיט דעם אז ס'העלפט נישט. פארוואס? א עני שטייט און איז הונגעריג, וואס מאכסטו מיר יעצט לומדות? אט אזוי, שלום עליכם, האט ער פארשטאנען אז ס'גייט זיין, אבער נאכדעם הייבט זיך אן א נושא, האסט איר אויפגעוועקט? אקעי, זאל זי גיין דאווענען מעריב יעצט, דאס איז א גאנצע מין, אנטשולדיגט, ס'איז זייער וויכטיגע זאכן, אבער מ'איז עובר אויף א לאו, אזוי האט די חפץ חיים געהאלטן, ס'איז זיינע א חידוש, און דא קענסטו זען ווי ער צעפייערט זיך דא וועגן דעם נושא, ס'איז נישט די איינציגסטע פלאץ, ער זאגט עס אפאר מאל, די, יא, נישט נאר א גאסט, ער זאגט שלום בית אויך, ער דערמאנט עס בפירוש. און א עני מיינט נישט נאר א צוריסענע בגדים, א בחור אהין אהער א צווייטן, ס'איז סתם מ'זאל וויסן, א עני האסט גענומען יענער האט נישט וואס צו, ער איז א עני יעצט אויף די מינוט ער האט נישט וואס עסן. אקעי, זאל מען גיין ווייטער, דא נאך א שטיקל משנה ברורה. אביסל מער ווי א שטיקל, אז דו קוקסט אויף עמוד ב', אבער אלץ אויף דער סעיף. דער סעיף שטייט ימהר לאכול מיד. זאגט די משנה ברורה מכל מקום מה נכון לקרות קריאת שמע מקודם, אם מסתפק שבבית הכנסת לא קרא בזמנה, האט מען גערעדט וועגן דעם אין די פריערדיגע סימנים, אז אויב מ'האט געדאווענט אזוי פרי, איז זאלסטו ערשט אז קוק אויפן זייגער, מ'קען שוין ליינען קריאת שמע, איז עס נישט א סעודה, זאל ער גלייך, ועיין לעיל בסימן רס"ז משנה ברורה סעיף קטן ו', וואס דארטן שטייט אז מ'זאל טאקע ווארטן א האלבע שעה, וויבאלד לויט אסאך פוסקים האסט נישט יוצא געווען אין שול, און למעשה שטייט דארט אז מ'זאל נישט מוחה זיין אויף די וואס זענען מיקל, פארוואס? ווייל ס'דא אסאך וואס זיי האלטן אז מ'קען יוצא זיין קריאת שמע, און די משנה ברורה זאגט, יעצט פארלאז זיך נישט באמת אויף די קריאת שמע, דא זאלסטו זיכער מאכן איבערצולערנען קריאת שמע אויף די קריאת שמע אליינס, לערן נאר אויף דעם וואס מ'טאר נישט יעצט עסן, אויב מ'האט געלערנט קריאת שמע אין א זמן וואס לויט אסאך פוסקים קען מען יוצא זיין, איז דא א מקום להקל קענסט אנהייבן די סעודה. יעצט גייט די משנה ברורה און ער לערנט אזוי ווי א נאך א געזונטן יסוד, דאס וואלט געקענט אפילו דינען אלס א הקדמה צו די גאנצע סימן. ער הייבט אן גאנץ פריש, כתב הרמב"ם פרק כ"ט. מהלכות שבת, מצוות עשה מן התורה לקדש את יום השבת בדברים שנאמר זכור את יום השבת לקדשו, כלומר זכרהו זכירת שבח וקידוש, דאס איז דערמאנען און דאס איז און דאס איז אזוי ווי בענטשן די די שיינקייט פון די שבת, די גרויסקייט פון דעם שבת, שבח וקידוש. און מדברי סופרים שטייט זכירה זו על כוס של יין, וכן כתבו התוס' בסוכה ובנזיר, דעל היין רק מדרבנן, ער זאגט עס אזוי בקיצור נמרץ, באמת איז דאס א גרויסע מחלוקת רשי מיט תוספות אין נזיר דף ג, רשי לערנט אז יין איז אויך מדאורייתא, נישט נאר די זכירה, נאר די יין איז אויך מדאורייתא, ווייל ס'איז דארטן דא א געשמאקע שטיקעלע דארטן דא איין שורה גמרא וואס מ'לערנט הלכות נזיר שטייט מיין ושכר יזיר, זאגט די גמרא, לאסור יין מצוה כיין הרשות, א נזיר טאר נישט טרינקען אויך נישט יין של מצוה, פרעגט די גמרא, וואס איז דאס יין של מצוה? ענטפערט די גמרא קידושא והבדלתא, זאגט רש"י, הער זיך צו וואס דו זאגסט, א פסוק איז געקומען צו זאגן אז די נזיר טאר נישט טרינקען וויין של מצוה, דאס איז די פסוק האלט אז וויין של מצוה איז קידוש, ס'איז א דאורייתא די וויין, תוס' זאגט ניין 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 ס'האט נישט געמיינט, זאגט דאס מיינט ער צו זאגן מיט די ווערטער, זאגט אז רמב"ם לערנט אז ס'איז מדברי סופרים די יין, און תוס' אין סוכה דף ל"ח ובנזיר דף ד' האלט אויך אזוי אז היין רק מדרבנן. שוין, האט ער אוועק געשטעלט אז די זכירה אליינס איז מדאורייתא, ער נעמט אן ווי די רמב"ם מיט תוס' אז די יין איז מדרבנן, און כתב מגן אברהם דלפי זה, אויב אזוי קומט דאך אויס אז מדאורייתא בקידוש שומר בתפילת סגי. הער זיך איין וואס טוט זיך דא, ווייל איך דארף נישט קיין יין מדאורייתא, האב איך עס געזאגט, ווען ביים דאווענען, דקרא כתיב זכור את יום השבת, והרי זכר אותו, כ'האב אים דערמאנט ביי מיין שמונה עשרה. אה, אפשר בין איך נישט יוצא די קידוש אפילו כ'האב אים דערמאנט אן יין, ווייל כ'האב נישט קידוש מקום סעודה דארטן. מיר די יונגל וואס זיצט דארט מיט א גאנצן פעקל פון נאש, ער האט אזא מין דאווענען במקום סעודה, אבער די אונז וואס זענען מחויב איז געקומען ליידיג, אפשר דאס איז די פראבלעם מיט די דאווענען, זאגט ער דאס איז אויך נישט קיין פראבלעם, ווייל קידוש במקום סעודה איז אויך נאר מדרבנן, כמו שכתב בתוספות בסימן רס"ט, והביא המגן אברהם ראיה לזה מן הגמרא, דיוצא מן התורה בתפילה. דאס הייסט אויב קידוש במקום סעודה איז נאר א דרבנן, יין איז נאר א דרבנן, אבער אזוי זאגט די מגן אברהם, דו ביסט יוצא מדאורייתא ביים דאווענען. וואס איז דאס נוגע? מען מוז דאך מאכן קידוש בכל אופן. זאל זאגן וואס איז נוגע. על כן, אם ספק לו אם קידש אם לא, אין צריך לחזור לקדש, דספיקא דרבנן לקולא, זאגט די פרי מגדים. ווען ס'וואלט געווען א ספק דאורייתא, וואלט עס געווען, וואלסטו געדארפט איבערזאגן קידוש. אבער דו האסט שוין יוצא געווען מדאורייתא, ס'איז נאר א שאלה צו דו האסט יוצא געווען דרבנן, דאורייתא האסטו, איז א ספק קידוש ביסטו ביסטו דארפסט נישט מאכן נאכאמאל קידוש. נאך א זאך וואס איז נוגע איז גם דקטן שהגיע לחינוך יכול להוציא לפי זה אפילו לגדול בקידוש אם הגדול התפלל כבר, אויב די גדול האט שוין געדאווענט קען די קטן שהגיע לחינוך אים מוציא זיין, ווייל ביידע זענען דרבנן. מחלוקת רש"י תוס' וועגן תרי דרבנן, לאמיר זאגן די קינד האט אויך געדאווענט, אבער לאמיר זאגן די קינד האט נישט געדאווענט, אזא דרבנן קען מוציא זיין. איך וועל באלד זען, יא יא. וועגן פרויען איז ער דערמאנט עס אביסל דא, אבער די עיקר סוגיא פון די פרויען איז איז די קומענדיגע. ער דערמאנט די נושא אבער ס'איז נאכנישט די נושא. ס'איז ס'איז אמת אז ס'איז דא א גאנצע נושא אז ווען א פרוי דאווענט מעריב יעצט דארף זי נאר א דרבנן'דיגע קידוש. ס'איז זייער וויכטיג צו וויסן דער מציאות. האסט שוין געדאווענט מעריב, מ'קומט אהיים אין שול מיט רעזשוואלקע מיט אלעס, ווייבער דאווענען מעריב פאר פאר די סעודה אדער נישט? נארמאל א ווייב איז נישט אזוי מקפיד דאווענען מעריב פרייטאג צונאכטס, אויב זי גייט דאווענען מעריב פאר זי הערט קידוש, גייט איר קידוש ווערן א דרבנן, און ס'קען זיין נוגע, די מאן איז ארויסגעגאנגען און די יונגל איז איבערגעבליבן. און יעצט קען די יונגעלע יא מוציא זיין. אבער ס'איז צו די קומענדיגע סעיף די סוגיא פון נשים. לאמיר גיין ווייטער. ואולם יש לפקפק בזה הרבה. נאכדעם וואס ער ברענגט די גאנצע יסוד פון די מגן אברהם, וואס דאס איז איין יסוד, אז אלע קידושים וואס מענטשן מאכן איז דרבנן'ס. איז אויב אזוי ספק דרבנן לקולא, אויב אזוי א קינד קען מוציא זיין. דאס איז די יסוד פון די מגן אברהם. אויך האבן מיר געהאט לגבי די סוגיא פון רמ"ע מפאנו, קענסט ווארטן אויב ס'איז טוב לך פארוואס, מגן אברהם לשיטתו אביסל, פארוואס די גאנצע קידוש איז אלעמאל נאר מדרבנן. איז אויב אזוי זאגט אבער די משנה ברורה יש לפקפק בזה הרבה. דקיימא, ווייסטו וואס? דקיימא לן לעיל בסימן ס', דאס איז אין הלכות קריאת שמע, שטייט דארט אין סעיף ד' דמצות צריכות כוונה, דארפסט האבן כוונה לצאת בעשיית המצוה, דאס הייסט וואס מיינט במושג מצות צריכות כוונה? דארפסט טראכטן פאר דו טוסט דאס, איך האב אינזינען צו מקיים זיין די מצוה. ומסתמא אין מדרך העולם לכוון לצאת את המצות עשה דזכור בתפילה. הער וואס טוט זיך דא, און דאס איז א חתם סופר זאגט דאס, דער גאנצער יסוד. כ'ווייס נישט ער ברענגט ער ברענגט עס פון די חתם סופר, אבער די חתם סופר קאכט אריין אין דעם אז נארמאל האט נישט א מענטש געוואלט יוצא זיין ביי ביי דאווענען. ווייסט ניין נישט איינער האט נישט געטראכט זאגט ער קוק גוט אין משנה ברורה'ס לשון אסאך שטערקער ווי דעם כיוון שיש לו יין או פת ויכול לקדש עליהם אחר כך בברכה כדין וטוב יותר שיצא אז המצות עשה דאורייתא בשלימות ביי די קידוש משיצא עתה ויהיה בלא כוס ושלא במקום סעודה. ס'איז א באמבע טענה. א מענטש ווייסט, ער דארף נישט יעדע מאל איבערטראכטן, אז אויב איך וויל יעצט, איך קען עס יעצט אינזינען האבן, א מחליט, איך וויל יעצט אינזינען האבן די מצות עשה דאורייתא, אבער איך האב עס געטון מיט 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 א מום, מיט מיט א פעלער, איך האב עס נישט מצליח, און איך קען אין אפאר מינוט ארום עס מקיים זיין בשלימות. איז די אומדנא איז, אז ווען א מענטש ווייסט דאס, וויל ער נישט מקיים זיין די מצוה שוואכערהייט, אויב איך וויל עס טון ווי ס'דארף צו זיין. חוץ לאמיר זאגן א מענטש איז אין הצלה און ער ווייסט נישט ער גייט מאכן קידוש ווייסט נישט ווער ווייסט ווען ער גייט ארויס לויפן ער דאווענט זאגט ער ווייסט די ערשטע זאך כ'האב אינזינען זכור את יום השבת לקדשו אבער נארמאל וויל א מענטש בעסער מקיים זיין די מצוה אביסל שפעטער אויב איך קען עס טון בהרחבה דו ווייסט וואו נאך ס'איז דא אזא מין מושג? קריאת שמע ס'איז נישט ממש אבער ס'איז אזא מין דמיון קריאת שמע איז בעסער ס'איז מיט די ברכות הלכה'דיג זאלסט מקיים זיין מצוות פארדעם איז דא א ענין צו דאווענען אביסל פריער זאלסט קענען מקיים זיין קריאת שמע בברכותיה. בזמנו. יעצט א מענטש ווייסט נישט ערשטע זמן צווייטע זמן, ער לערנט קריאת שמע פארדעם, און ס'איז לאו דווקא אז ער גייט די צווייטע מאל דאס איז ווען ער גייט דאווענען גייט ער שוין זיין נאך סוף זמן קריאת שמע. ס'איז נאך נישט קלאר, און ספעציעל ווען ס'איז צווישן די ערשטע זמן מיט די צווייטע זמן קריאת שמע. איז ס'איז דא א אומדנא אז א מענטש וויל בעסער אז ס'זאל ווערן געטון בשלימות. ס'איז אזא תנאי וואס ער קען מאכן, איך לערן יעצט קריאת שמע, אויב די קומענדיגע וועט שוין זיין צו שפעט, אבער אויב נישט וויל איך עס בעסער האלטן אז די מצות עשה זאל איך מקיים זיין שפעטער ווען ס'ווערט מיט די ברכות מיט די מסמיך גאולה לתפילה די גאנצע. ועוד כמה טעמים אחרים שיש לפקפק בזה, כמו שביארתי ביאור הלכה, דער ביאור הלכה קיין עין הרע איז א פעסטע לאנגע ביאור הלכה מיט גאר אסאך יסודות, זאגט ער ס'דא נאך חשבונות פארוואס יש לפקפק אז אונזער קידוש בלייבט יא א דאורייתא. על כן איז הלכה למעשה יש למנוע מלצאת ידי קידוש על ידי קטן, פארוואס? ווייל מיר נעמען אן אויף גענוג סיבות אז אונזער קידוש איז געבליבן א דאורייתא, ואפילו אם יזהר השומע לומר עמו מילה במילה, לאמיר זאגן אז א מענטש וועט זאגן איך האב א עצה, די קטן וועט פארזאגן ווייל ער איז א שטיקל בעל כשרון און ער קען עס בעל פה, איך האב נישט קיין זמירות איך האב נישט קיין סידור, איז איך וועל עס אליינס אויך מיטזאגן ווארט פאר ווארט, און דעמאלטס בין איך אליינס יוצא, ער העלפט מיר נאר, ער זאגט פאר, זאגט ער, מען זאל דאך אלץ מונע זיין אפילו ווען דו וועסט זאגן מילה במילה, גם כן נכון למנוע מזה, די סיבה איז ווייל ער האט נישט קיין כוס, און ער קען זיך נישט פארלאזן אויף די כוס וואס איז ביד הקטן, ווייל דו ביסט נישט יוצא מיט זיין קידוש. אם לא שמונח לפניו גם כן פת או יין בעת הקידוש, וכדלמי בסוף סעיף קטן ג'. די נקודה פון דא איז, ווייל די קידוש דארף האבן א כוס, איז ווען דו האלטסט מיט יענעם און יענער האלט די כוס, דאס וואס יענער, אויב נאר יענער האלט די כוס, איז עס מגרע אז דו האסט נישט קיין כוס ווייל ס'איז ביי יענעם, אויב ס'ליגט אויפן טיש לפניו איז בעסער. איז היינטיגע צייטן וואס דא הרחבה, וואס איז די פראבלעם איך האלט א כוס אליינס, אין הכי נמי, דעמאלטס איז בסדר גמור, אפילו ווען דו וואלסט עס נישט געהאלטן אויב ס'ליגט לפניך אזוי, איז עס אויך על הכוס. אבער אויב יענער האלט, עס איז נאר דא איינער, און יענער האלט עס און דו זאגסט, איז עס כאילו עס איז נישט ביי דיר. דאס מיינט ער דא צו זאגן מיט די לעצטע שורה. אוודאי, ער מוז עס זאגן, ווייל אויב נישט וואלט איך געמיינט אז עס הייסט לפניו, פארוואס איז עס נישט לפניו? אז יענער האלט אז עס איז נישט לפניו, עס הייסט נישט לפניו. דאס מיינט ער צו זאגן. זאגט אם לא שמונח לפניו גם כן פת או יין בעת הקידוש וכמ' בסוף סעיף קטן ג' ודע דקידוש של יום טוב הוא מדרבנן. יעצט זאגט ער נאך א הוספה, אז למעשה שטייט נישט קיין זכור ביי קידוש, ס'איז דא אזעלכע לשם יחוד פאר קידוש, וואס ביי שבת שטייט שנאמר, מקיים מצות עשה לקדשו ליעקב זכור ושמר, ביי יום טוב, מקיים מצות קידוש, נישטא קיין שנאמר אויף דעם, איז דאס איז נוגע דא, אויב אזוי איין מינוט, די גאנצע סוגיא פון דער סעיף קטן איז צו קידוש ביינאכט איז א דאורייתא צו א דרבנן. מגן אברהם האט געהאלטן ס'איז אלעמאל א דרבנן. די משנה ברורה האט געוואלט שטופן אז ס'איז יא א דאורייתא, זאגט אבער יום טוב איז דרבנן ומכל מקום יש לכל דין קידוש של שבת, דאס הייסט אז למעשה ס'איז נישט דא אין קיין שום פרט וואס מ'האט געמאכט אנדערש די הלכות. ווייל מ'האט עס לכתחילה אוועקגעשטעלט אויף אזא סארט אופן, ואם יום טוב חל בערב שבת ואין לו אלא כוס אחד, מניח לשבת שהוא מן התורה, ביום טוב יקדש על הפת. סוף כל סוף, אין די פרט איז ער ווייניגער. עד כאן.